Mothade lapen Mujem adui ahoi aputhak abarim EM Rensing Bey pen lamthe kachepaklangdun. Kardom, Birta Live pen neli Sami Rupjali Tissopi, non birta angton pen arjupon-ik sinang. Nijang Karbi Anglong adui ahoi along kedo Karbi arat atum along Meghalaya chomang atum pen longle alam ke non puta jutdun-elang. Puthot pini Jirikindeng Police Station angkang arlo Mothade arong along Mujem arong asor chomang, Meghalaya chomang lapen Meghalaya apolice atum bang 300 sose arat vangsi Mothade arong arat atum aphan longle aputhak kether kehap tekang lapen thengpi thengphrang lapen arphek anta chor tekang lap. Bangso ajoine tongsekot pen abarim EM KAAC Rensing Bey pen lamthe kachepaklangdun. Kopi apotsi Meghalaya police atum Karbi Anglong arlo nangkelut choklo? Lapen Assam police atum kopisi khangdun thekthedetlo? Pinpur me kedamtang arui apor ahut ta Assam sorkar pen Mokoilum pen Khatkhasla an kedam atovar selambom ahut tame West Jaintia District Deputy Commissioner tovar kapaselam longledet aputhak ta non puta Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam sorkar atum ta ingsamrilo mate arlo pen West Karbi Anglong alongle Meghalaya aphan chipidetlo ma puta barim EM Rensing Bey sangho pen karju padopon. West Karbi Anglong Bureau Chief Joram Kathar reports. Havang thudet, latum aphan kam keklem havang thudet, latum abe dunrong, Meghalaya asor abe dunrong. Kanghu abe dunrong, laso ajoine lo mati. Lasi neli puji abang lahelo, nanglitum la Karbi Anglong Autonomous Council aphan neli nangchiningrilo, Assam government aphan ta nangchiningrilo, nanglitum la ahoi alam pen kaike pachar bosai abang chokche, nanglitum labangso alam ingsai sra ko. Lahenlo neli puji ke. Isi alo la nangpaklang-iklang. Neli eso isi alo nangpaklang-iklang. Lahelo. Lake tarik 11, April tarik 11 kedamtang tarik 11, Deputy Commissioner West Jaintia Hills District DC, Deputy Commissioner pen pulo, je Khatkhasla pen Mokoilum adak kekimbom atovar, kebuibom atovar abangke lake disputed ajo apot laso akam ington nangji pusi West Karbi Anglong DC aphan alangli hadak pen chithi nangkelo. Laso achithi a-copy la-iklo. Tangte non neli kipuji abangke halapu a-DC lapen lapu a-DC pupu chingkidet aphi anta Assam government chinine pu tong puji ma? Karbi Anglong a-District Council, Autonomous Council atum chinine pu tong puji ma? Mate laso ahormu chinilor ta pachar bo senang, pachebohong senang, pachechok senang pu tong alangtum kamatha ma? Lason ke Karbi Anglong arat aphan, Assam alongri arat aphan abangke akeme angthek kali, lake kaheno angthek penang. Lasi Karbi Anglong arat atum aphan neli puji abang lahelo, asitin a-political party ko Karbi Anglong arlo ko-an ma kedo, alangtum aphan chiningri lahelo, laso ahoi adui alam chot pen chenglok angton alam ta asitin a-political party ta pini lam ningje nangji. Laso aputhak alangtum ta kengkam chior nai. Lahelo neli kadokave aphan chiningri ingtung abangke. Neli ahin pen kipuji ke lake aron damde alam. Aron damde alam pu adim abangke lahelo, Meghalaya asor ke Karbi Anglong asor aphan ke lake Meghalaya longle nangtum Karbi Anglong arlo ladak laso arong along do longle lake Meghalaya adim penak pu kipu ajakong ave. Number one. Number two abangke 1950 ahut Karbi Anglong a-district keseng ahut, labangso Karbi Anglong keseng ahut adui ahoi kesik kedang abangke Survey of India. Survey of India pensi adui ahoi selamlo, lapen laso adui ahoi atengsi Karbi Anglong a-district ta kedo. Lapen la nonpu ta labangke Karbi Anglong a-district arlosi labangso alongle abangke dobom. Lapen Meghalaya pen Assam arlo kepubom, laso kacharvo sai pene pu abangke lake isi a-political gimmick. Neli lasi laso alam abangke chekroi un-e, lapen neli non karju kangtung abang lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council a-authority pilo klembom. Assam government atum non pilo klembom. Cho abatai ta nanglitum chinilo, cho abatai ta penang arni aphrang Meghalaya labangso ahoi along, Karbi Anglong alongle arlo kedo, Karbi alongle athak, Karbi Anglong alongle athak kedo athengpi thengphrang kanghu pon kenepdun atum aphansi Forest Department atum laso kanghu atum aphan nepdunlo. Seta laso kanghu kenep atum aphansi hala Meghalaya mane smuggler atum abangke, thengpi smuggler atum abangke latum aphansi ka-attack, latum aphansi katengkheng. Laso apran kachepejokji ajoine alangtum ta chethengkheng nangkoklo. Lapen la-anchot kali, laso aphrangsi Karbi Anglong a forest guard atum chethengkheng dunde aphrangsi hala Meghalaya laso smuggler atumsi lekthe asangho aphan abang apran armudetlo. Apran armudet aphisi alangtum chesonglo, laso aphisi Meghalaya anatthu abang ta firing korilo. Laso pen ke pilo chipu kacheplang ke Assam a Chief Minister Himanta Biswa Sarma akehai abang kepu lahelo je innocent amonit atum aphan hele ke ap ke lake kachedon un alamthe ave pusi alangli kipu. Tangte alangli kanghu abe kedun kalima? Assam government a Chief Minister, Assam a Chief Minister akehai kanghu abe le kedun kalima? Kanghu theklor, rat theklor, det theklor, kadokave chinilor, kanghu pu. Lasi halaso angkung pen non an Meghalaya asor aphan labangso avarsai kipidet ajoine Meghalaya asor non puta klembomlo. Pini abang ta Meghalaya pen police atum vanglo, Karbi Anglong alongle alongsi Meghalaya police atumsi nangtum dak dori, nangtum son klemri, nangtum lapu dunnon, nangpu damoi pu nangketoi ajakong konat longlo. Kelonglo ke lahelo, Assam government lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum latum aphan avarsai pidet, latum aphan vangthudet, latum aphan kam keklem aphan vangthudet, latum abe. Ampen apot abang hau ponsi chortikanglo, lata hemlo. Pen ke lapun ta hem dolang. Yo. Lahai ta muthade a erja la. Masi ampen abang rong arlo non nailo. Pak na, em poisa em dan hai. Ha, oh, hai, ki e dan. Dan ya, song pi lai mane isi. Nete lai. Utai kurang hepu, dan tau, singlai. Bete tanu sok na lai. Tadi dia e dai. Ki lai mane. Netum abiri bithung, netum aphana panhokpi, netum klasi. Netum klasi. Netum arong arlo chomang atum nangkeparlu, netum klasi. Netum klasi, netum klasi. Netum arong aphan ahok kangsai nangpi nangji. Nangpi nangji, nangpi nangji. Netum aphan chomang nangkephlung, netum klasi. Netum klasi, netum klasi. Netum abiri bithung nangkepanahokpi, netum klasi. Netum klasi, netum klasi. Netum arong along chomang atum nangparui, netum klasi. Netum klasi, netum klasi. Netum arong aphan ahok kangsai nangpi nangji. Nangpi nangji, nangpi nangji. Netum aphan chomang nangkephlung, netum klasi. Netum klasi, netum klasi. Netum abiri bithung nangkepanahokpi, netum klasi. Aphan ahok kangsai nangpi nangji. Nangpi nangji, nangpi nangji. Nangpivek nangji. Netum aphan chomang nangkephlung, netum klasi. Netum klasi, netum klasi. Netum abiri bithung nangpanahokpi, netum klasi. Netum klasi, netum klasi. Netum arong arlo chomang atum nangparui, netum klasi. Netum klasi, netum klasi. Marador keso ali pusitame lahai ta lalo yo. Pare labang hemlo kedamtang apor dak henlo, apini alam idutanglo, dak henlo chuning chethantang alamlo. Jo. Pini amar le tangtedetlo pusitame methang rong arlo si nangpilut chok mati di. Nangpaklang lapu alam abang ningjevelo amatsi. Jo. Lahai lo mate aber abang damdetlo sitame lahai nangpaklang chotpo. Yo. Lahai helo yo. Chot tekang. Yo. Kasandon arong ta chorpe. Yo. Pini birta lapu-an si kangton pon-iklo, like bom tha, Birta Live.